Mitä nämä? Mitä nämä? Vad vill du kocka på? Ja, det ser klart måste vara vad det ser. Ja, synlig. Nu det ser det gammal så. Perfekt. Fisk! Det är bara det där för att stå ombord. Kuule, mis on maja olnud? Selle ka pigi tahti mulle, siis on küll täis laps. Mis sa seal teed? Tõesti. Ja poodis teid ka olla nii Kui sa oled tuttu või? Poolest Eesti või? Tadaa! Ütle hea tööd ka. Anna, hea tööd! Kille! Kille? Kille! Hea tööd! Hea tööd, kallis! Hea tööd! Hea tööd! Hea tööd! Kuku! Minu! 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 No, kus sa viskasid linnu? Kõik jutud linnu... Ah, Eesti selja taga on linnu. No! Linnu! Jõu! Peps! Peps!